Je ha. Bikok lo padu ke achinam achinam ha vo chodet. Vo chodetlo. Anke lanta kalilang. Hala hukurvak si chodet. Hukurvak. Hukurvak si chodet. Halabangso ok he. Hukurvak chodetlo anke konatlo la mo ladak ok ke. Anke avedetlo. Labangso hukurvak si karvulo. Lasi chodetlo pulo he jo. Hala kwak kwak pulo anke. Labangso hukurvak si chodetlo pu anke ekdom plung relo, plung relo. Ekdom plung relo. Anke ha. Anke plung re, plung re, plung relo anke ha. Longthip lo he jo. Anke ha. Varboplo. Varboplo anke. Labangso edak ako dothulang. Hala. Ini. Vang, vang, vanglo labangso. Hala bang ibuk kejor abhar pen he. Roi rai, roi rai, roi rai, roi rai vanlo. Anke labangso atibuk. Anke koson pen ne anke la ini. Oh, halabangso abang lale dusra lo. Thalang, kam dong dalun thade. Thade. Anke halabangso atibuk chingthurailo. Halabangso atibuk achetsi hum roi roi, chethap chom. Halabangso adawai le he jo. Anke ako halabangso hukurvak abangke athu parhilo hala. Athu parhilo. Anke ha ekdin abang ako labangso arecho ahem damlelo. Damlo labangso arecho asopi. Hala aphan sa ning chodoklo he jo. Anke dak damlo anke labangso arecho asopi therang thak ver adim. Hala daksi karven damlo. Anke kopulo mane ke bahanaji. Labangso abang kapithur plutji. Anke mo nangpachini thuji. Kopulo ma laho pu. Anke ako hadak bidi haji thulo anke. Anke langsi chehang dam. Anke kopi kevanglo. Lo. Vang kali, jo, lang kang-i dongsi. Lang ne pitha pu. Pulo he jo. Ahem chehang amu. Jun amu, pulo, kroikre. Nangsi kevan nangji. Ekdom. Ne van pivek tu, pulo he jo. Anke halabangso therang thak vekvek ta mane si iri bup si. Anke halabangso lang en pidamlo. Halabangso aphi anke, so hukurvak athu hala kangni ver along pu. Bidam lutlut lo he jo. Bidam lutlut. Bidam lutlut lo. Anke hala alang ta, alang ta chibit langlang lo he jo. Anke ami ta ningje ser, aphu ta ningje ser. Poi laho kopi apotsi, labangso hukurvak chodet pen labangso athu, kosi, lapusi plangdet ma laho. Kopi pen mane chipemeji, pu abidi jodet lo he jo. Anke hala kaningje aling lo, kopi pen mane chipemeji, hala ami anat ta kopi pen mane chipemeji. Lo. Ako hala pu ningjepo, bai kopulo ma laho, bidi jodet ong pulote, hala pu ami anat ta, bai kopi pen mane chipemeji ne bidi jodet ong pulo he jo. Anke halabangso atibuk achet pen apu cheven langlang le he. Pu cheven tutlo. Anke ningje langlanglo. Ningje mesen. Anke ami anat ningje dundelo. Anke halabangso helo adawai lo. Anke la pari ponlok lo he jo. Oh. Lapen le ne bonai lo tangte thik chok dam chitu pulo he jo. Anke sa lang chehang dam.